这个工位就是该工作什么呢？啊，这一期的什么？有一期的什么？工位是二百二十八号。好了，这个工位好了，这个是高级的，那个嘛，然后公司内部嘛，然后公司的。你多少个？你现在几个车了？Ehi Sofia, dai! Yeah. Sei Sofia, dai, che tu zinna? Sì, no, Katariina Rohke, mi dai! Ei, oota, ei lähe veel. Jaa, sa võid tulla siia keskele, jah? No, te, seal võib ka siia keskele tulla. Teine võib siia keskele tulla. No siis sina räägid talle. See oli mingi farmi maja ja siis 31. räägi, tubli oled. 31. oktoober, eks siis on väga kõik. See ei tule välja, tema räägib. Ei, august räägib, jah. Räägi lihtsalt, no. Ma ei tea. Punane farm, ma ei tea midagi. Farmi maja 31. oktoober. Ma ei tea. Rohkem mulle ei räägitud väga. Nii, nüüd Kirsika, sina räägid sinna Tuulile, eks ole? Tuulile. Ja Tuuli räägib Anita, või sellele Lotale. Hakkasid minema õhtuti inimesi kummitama. Nad tulid õhtuti tagasi heade juttudega, kuidas nad inimesi hirmutasid. Lõpuks Halloweeni õhtul võttis väike kummitus ennast kokku ja läks inimesi hirmutama. Kui inimesed teda nägid, ehmusid nad nii ära, et pisid jooksma. Pärast seda väike kummitus enam ei kartnud. Nii, ühesõnaga teie jutt tuli päris hästi välja. Nii, Oliver, tahad sa lugu kuulda? Seedrioru on ilus ja rahulikku, aga see pole mitte nii alati olnud. Olen kuulnud tondijutte Seedrioru punasest majast, mida nüüd kutsutakse laagri mudimajaks. Seal elas vanasti farmer, kes kasvatas õunapuid. Punane maja oli ainus sellel maa-alal, kuhu farmer võttis tööle kodutuid lapsi. Kõik läks hästi, lapsed olid õnnelikud, kuni ühel päeval üks lastest läks öösel keldrisse õunu söögiks tooma, kui teised magasid. See juhtus 31. oktoobril Halloweeni öö.
Laps hakkas karjuma, sest ta nägi vaimu. Kisa kärkasid ka teised lapsed. Oi, ma valtsin vale loo. On õige või? Ah, jah. Laps hakkas karjuma, sest ta nägi vaimu. Kisa kärkasid ka teised lapsed ja jooksid vaatama, mis juhtus. Oota. Nii, laps hakkas karjumast, nägi vaimu, isa kärkasid ka teised lapsed ja jooksid vaata, mis juhtus. Nad nägid rohelisele jälgi, mis läksid läbi niveli poole. Sellest just alates ei julgenud laps enam keldris õunavargi käia. Nii, Oliver, sul vist ei tulnud see lugu nii esi, jah? Aga vähemalt nüüd tead, mis juhtus. Nii. Disco light the Minge natukene jaotage.